kadre, šta mi triba, šta mi godi, brdo para, brdo zlata, dijamanti oko vrata, opa! Ajde, da vas sad vidim. Ako neko zna šta je ovo, pišite mi u komentarima i dobit ćete part 2. To pravi šopinzi, a ne ono mala kesa Balenciaga i Louis Vuittona kaj škupila, kontaš kupio je nešto malo, da je zamaže oči. To se kupi ko što je mene bivši momak. Ajmo Aneli u Chanel, ajmo u Hermes, ajmo u Louis Vuittona, kraju tek. A Balenciagu me nije vodio, kakva Balenciaga? Gdje ćeš? Bio bivši momak s ovom M. Pa ga je zaključala u srce kroz ključ. M. Koliko si imala bivši momaka ti? Ja sam bila s onim od Ive Grgurićem bivšim momkom. Jo! To je moj prvi. Jo! To je bio... Jo! Čitavu godinu stojim u lincu ustranom i ne mogu s prijateljicom kad popijem da uzmem jednu liniju ili nešto, ja moram sakrivati ili nešto, ja moram da tražim, šta moram ja, šta hoćeš ti? Asine, nisam ti provela, evo rekla sam još Antoni i Odo nazvati Asina, ali neugodno mi je bilo, eto što sad, gotovo je baj. Nikad! Svako jutro 1000 vrića, daj pa glumi...